Questa è la storia, un uomo disperato, padre sfortunato, tradizionale Si torna da tante a rete E non puro Ma me la ben giunta la mia, non so di pensavo la moide Ma fammi capire, ma che vuoi la mia moide? Sta poca la coccina la cavola, così il mio puccio di pollo C'è andato sotto il cammino, sempre puccio di cuntarine, non c'è che filassi Ma sono le messe a rete a moide, potete essere messo un giro a moide, ma come faccio sto con me? Si come lo tiene qua, eh? James Tromb Quale lì sciancato te li metti un patrovetto, invece di che non caccia la gente, eh? Eh? Sta qua a mezzo, la sua figlia, ecco la La figlia è perfetto, non me ne lasciare Ma perché te ne metti sui pullare a te mani carate? Adesso può curare, lo buttare e fatanare Sono il porco del reato Ci sta un poverone che ha scoperto che la moglie fa le giacchette La gente, quello che sento da voi, sicuramente da qua i enti, da qua i nostri Pensi che assoltevate pure otto membri della mia equipe? Ma per piacere, per piacere Ma perché gliene ha paligliato? Ma gliene ha paligliato! Ma signora! Stai senti, va paligliata la casa! Ancora che si piace! Quante piste tu si sente ancora la puzza da mezzo, eh? Sto immaginato allora mo' E non puverò ma E non puverò E non puverò ma Siete non furtute E te va bene una pianta di singura Essere brutti E' un diritto di tutto Che hanno? Che se sono approfittate però Ma voi metti le conne Noo, la signora Maria non può essere, non può essere Ma a me non lo tolgo E' un po' che è per cascate dalle scale Sotto il davanzale urla e alpare Luca Ma che a me è Luca? E sotto il davanzale urla e alpare Luca Ma che vuole guardar io? Ma che cazzo è comodato? E' in scena Nooo, ahhhh Ma la notte le puoi per me la casa Ma la notte le puoi! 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 Signore e signori La porta girevole di Alpa Adriatica Signore e signori, la porta girevole di Alpa Adriatica Applausi Cornuto e maziato allora mo' E' un puberoma E' un puberoma E' un puberoma Amen